كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. 935-нчи гьадис. وعن مرثد بن عبد الله اليزني قال: كان مالك بن هبيرة رضي الله عنه إذا صلى على الجنازة. Малик бин Гьубайра, оьзю Аллагь рази болгъур, биревге жаназа къыла буса, فتقال الناس عليها, инсанланы шо гелгенлерин аз гёрсе, не эте эди? Масала, ёкъ адамлар, кёп адам ёкъ. جزأهم عليها ثلاثة أجزاء. Шо адамланы уьч бёлюк эте эди. Масала, тизилсе, 100 бола эди шолар, дюр чю. Шоланы 10 адам яда беш адам, беш адам, беш адам этип, 15 адам бар буса, 100 этип къоймай, арт-артына, арт-артына уьч рат этди. Ай, бирев нечик бола, биревден бирев тилеп, тайгъан сонг артындан бирдагъы адам бар бара. Сонг бирдагъы къыз гелишме барагъан нечик бола, эки-уьч керен йибересен, тюгюлмю? Бир-бирде бажарылмаса. Шону йимик бир маъна дагъы, ратланы эки-уьч эте. Шо саялы тилеме гелген, шогъар шапаат этип. ثم قال, сонг айтма да айта эди. قال رسول الله, мен гьали сизин шу уьч арт-артыгъыздан тизмеклигим бешер-бешер этип, масала, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан эди: من صلى عليه ثلاثة صفوف فقد أوجب. Кимге уьч сафу болуп, уьч рат болуп жаназа намаз къылынса, шо адамгъа борч болду дей бугъар. Ай, не зат борч болду? Ай, женнетге гирмек борч болду. Биз айтагъан бириси условиялар да болса. Ай, бир кёп болуп гёрюнеген йимик бар чы. Гьали мунда къарайгъыз, бу гьадис нечик Аллагьу Тааланы уллу болгъан рагьмусун англата бизге. Оьлген заманда да, оьлгюнчеге де ким тавба этсе, жан тамакъгъа тыгъылгъынча, авругъан заманында да авруп турагъанда: «Я Аллагьым, тавба этдим. Гьёкюндюм, Аллагьым, яман этгенмен гьали болгъунча этген затларымны, мен тавбаны къабул этемен», — дей, дюр чю. Шо вакътиде тавба этип ол бажармай, яда буса хабарсыздан оьлюп къалдынг, авария болуп къалдынг. Бар эди этип турагъан гюнагьларынг, къоюп битмей тура эдинг. Хабарсыз оьлюп къалдынг. Шо вакътиде де Аллагьу Таала сени артынгдан етишип, сагъа ким 100 адам, яда 40 адам, яда бир нече адам жыйылып жамаат, уьч сафлы жамаат къылса, шо вакътиде де сенден гечермен дей. Гёремисен, бусурман адамлар, оьзлени бусурман къардашлары оьлген булан биз олардан айрылмайбыз. Олар дагъыдан-дагъы эркин яшавгъа бара. Дагъыдан-дагъы эркин ерге бара. Ананы къурсагъындан яш тувгъунчагъа нечик ананы къурсагъы тар эди? Дюнья эркин, дюр чю. Шо кюйде дюньядан къабургъа гирген заманда къабур да дюньядан эркин. Къабурдагъы возможностлар уллу дюньядан эсе. Гьали дюньяда сени гёзюнг гёре шу ердеги затны. Дюньяда сени уьюнг шулай гиччи бола. Къабурунг да, бусурман адамны къабургъа гиргенде гёзю гёрегенчеге къадар эркин бола дей. Сени гёзюнг къайда ел гёре, айт? 3-4 километр гёре арыгъан, тюгюлмю? Шонча къадар эркин бола къабурдагъы уьюнг, эгер иман булан гетген бусанг, бусурман кюйде гетген бусанг. Къабурда сени къардашларынг, бири Маккада оьлген буса да, бири шагьарны ари башында буса, сен юртда бусанг да, бирев-биревге зиярат барып, бирев-биревню гёрюп бола. Сен бу дюньяда турагъанда болмай эдинг. Гелсе бола эдинг, яда барсанг бола эдинг. Равгьаниятлар, шолай равгьаниятлар онда. Ёлукъмакълыгъы да, бир-бирин гёрмеклиги де бар зат. О саялы къабурубузну да гьайын этме герек бек. Неге тюгюл эсе, онда бизин узакъ яшавубуз бу дюньядан эсе. Болгъандыр 35 минут. 40 да бола турагъан. Нечик? Болду. Нечик яман гёресиз, мундан тутуп телефонну айланып 35 минут болгъан. Чувствовать этесен, равгьаният да. Минутланы мен айтгъан. Гьали бу гьадисни охумай къояр эдим мен сизге бир 5-6 минут. Бу гьадисни охусам, сиз дагъы да оьлюм деген затдан къоркъмажакъсыз. Бусурман адам оьлюмню сюйме герек. Сюйме герек дегенде, оьлюмню сюймеймен деп тюгюл. Ай, неге тюгюл эсе, оьлюм сени пайхаммарлар булан ёлукъма, асгьабалар булан ёлукъма, Аллагь булан ёлукъмагъа алып барагъан ер. Оьлюмню, в общем, сюйме герек. Оьлюмге гьазирленме герек. Оьлюмню сюймейгенлигинге аламаты болма ярай. Мен гьазир тюгюлмен, шо саялы сюймеймен бу сагьат оьлмеге. Гьали де сюемен намаз къылмагъа, ораза тутмагъа, Къуран охумагъа. Шо саялы, мен гьазир тюгюл саялы сюймеймен оьлмеге. А так оьлюмню сюемен. Неге тюгюл эсе, оьлмей мунда авруйгъан кюйде къалсанг, о балагь чы, азап чы сагъа. Оьлмей мунда къалсанг, кимге тарыкъсан къарт болгъан заманда? Яшларынг онча сенден гьайы болмай. Яшларынг сююп къойса тюгюл. Мисали, Билал асгьаба оьлюм аврув гелип турагъан заманда оьзюгер: «Я фархата, я фархата», — дей болгъан. Бугюнгю мени шатлыгъым, бу сагьатлы мени шатлыгъым, бу сагьатлы мени сююнчюм, дей болгъан. Оьлюм базары, оьлгюнче алдын. Къатыны: «Я вайгьа, я вайгьа, адар шейим бар. Мени башым бек пашманлыкъ, къайгъыгъа», — дей болгъан эринден айрылагъанда. О заман Билал асгьаба радияллагьу ангьу айтгъан: «Гъадан алкъал агьибба Мугьаммадан ва сагьба». Тангала чы мен бары да сюегенлериме ёлугъаман, дей болгъан. Атам, анам, менден алда гетгенлер, асгьабалар, къурдашларым, жан къурдаш, иман ёлдашларым. Расулуллагь башына тюшюп, саллаллагьу алайгьи ва саллам, Мугьаммадан, Мугьаммадгъа ёлугъаман чы, асгьабалагъа ёлугъаман чы, сююнч болмай дагъы не болсун дагъы магъа бу оьлюм, дей болгъан. Аллагь насип этсин, я Аллагь, шолай бизге жан базаргъа гелип, жан берме гелген заманда шолай шавкъ булан гетмеге Аллагь бизге насип этсин, я Аллагь.